السلام عليكم خوتي، واش راكم لاباس؟ اليوم نديرو فيديو خفيف نوريو الناس اللي عندهم اطلس وكيفاش ندخلو les fréquences manuel. Voilà, recherche des chaînes, voilà, recherche des transpondeurs, par exemple نيلزات. نروحو par exemple هنايا ما كانش fréquence نحوسو عليه, on veut le ajouter manuellement. Alors, édition des transpondeurs, on choisit نختارو satellite, bien sûr. Je ne sais pas واش comme satellite واش ندير او comme fréquence واش نديرو ajouter avec la bouton verte كيما راهم مبينين لنا من تحت. ولا حبينا نسوبريمي كاش transpondeur ولا نموديفيوه ولا نديرو supprimer ونوليو ندخلوه تانيك، هذا هو. Alors نولي par exemple ندخلو تاع شروق vertical modulation كيما راهي fréquence 11900 21, pardon, نعاودو 10021 27000, début de symbole 27500, 27500. Automatiquement, normalement ال fréquence راح يطلع. من بعد هنايا نديرو exit, vous voulez sauvegarder? Oui, انرجستريوه. من بعد نجيو هنا recherche de transpondeur satellite، هذا هو راه هنا. من بعد نحوسو على داك ال fréquence اللي اجوتيناه، هذا هو normalement هذا، parce que الجديد يجي من تحت، هذا هو. هي نسيليكسيونيوه، نديرو mise à jour، نديرو nouveau scan, c'est normal. هنايا puisque هاد ال fréquence فيه غير les chaînes claires، نديرو chaînes claires، وهنايا نديرو غير TV uniquement، وكما تحبوا, c'est à vous de choisir و c'est à vous كيفاش كل واحد يحوس، يحب يحوس، تحب les radios، تحب les chaînes cryptées, c'est à vous de choisir. من بعد هنا نديرو démarrer la recherche.